Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ekramullah. Aziya 13 tarík Septembor 2025, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Rohingya bóin uggúare rep gorí mari félaiyé Mog bagiye Butidong elahat. Cóto cóorot militariye hámla goijjé dé íbar mazé moijjé 20 zonor uore decítta fuain. Mog bagiye honó husúr sára dóri nigiyé dé Rohingyar hóbor nofar hoiyé Mondu elahattún. Militari lorai ókkol becá-becí óiyoré aiyér hoiyé decíttaye. Dhaktor Emong bútor mazé házir óibolla óiye toiyari. Mog bagi duizonoré mari félaiyé hoi elan Mog bagiye. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé din din Rohingyar uore perecanir zulum, jenosaid, rep ókkol gorí aiyér dé yiánoré becá-becí perecanir sáte Arkan Rohingya Culture News or mazé report diyóre aiyér dé yó asé. Butidong cóoror bútore asé dé Ngéteng Céwa zenan asé, Borfara zeén asé, yíanor Muhammod Alir bou zibár nam Nurbi, Nur Begom buli hoó, yá guár Butidong elahar Ringaidong hoóde fara yíanor doin hañsar mazé Septemboror 4 taríkor hálotor mazé decítta ókkolé mora lac deikké dé yíanoré becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. 44 bosór umor óiye dé Nur Begom hoóde yá guá Septemboror 1 taríkor hálotor mazé Butidong cóorot asé dé Kandong hoóde yíanor mazé táke dé ekzonottún baikka thiañ loiyóre wafes górot zaibólla kucíc gorédde thaimor mazé Ringaidongot asé dé uttoror Mog bagir sekor mazé Nur Begom hoóde maiyafua yá guáre tíya goráiyoré góror mazé wafes barái dibo én hoiyóre kissú hotábattára ókkol fusár loi baade Nur Begomottún accíl dé cúna fina beggún harí loiyóre thiañ fucá zendin baikka thiañ loi ze thiañgín ané thiañgín beggúlun loiyóre Mog bagir torofóttun rep gorí mari félaiyé dé yíanoré becá-becí perecanir sáte Arkanottún elan gorí aiyér dé yó asé. Mog bagir zimmadar zennúa asé íte mari félaiyé dé yían zane dé yíanor hóboró faa giyé dé yíanoddó Mog bagir hañsé elan goijjé ar zetará zulum goijjé itaráre ekcén loi zaibou én hoiyóre Mog bagir zimmadaror torofóttun elan ókkol gorí aiccé dé yíanoddó ze maiyafua uggúare zulum rep goríyoré mari félaiyé dé asé maiyafua íbaré foribar hañsé wafes fírai nodiyóre kissú Rohingyaré dakaiyóre dohón gorái félaiyé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjot asé dé Mog bagiye Rohingyar bóinaindóre becá-becí zulum ókkol rep ókkol gorí aiyér dé yíanoddó Arkanot baki asé dé Rohingyar uore mone hoó dé endilla torikar zulum ókkoló gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Arkan raijjot cóto cóor mazé asé dé Tintham Pinfara ziyán asé yíanor Bodasong ekkánor mazé Septemboror 11 tarík raitor 1 baijjé dé thaimor mazé militarir torofóttun hámla goijjé dé ibár mazé decítta fuain 20 zonor uore moot óiyoré 22 zonor uore gáil óiye dé yíanoré One Nation News or mazé lekí aiccé dé yó asé. Elóm cíkkata goré dé Bodasongot foijjonto militarir torofóttun hámla goijjé dé ibár mazé eskuliya fuainoddó mastor, mastorni ókkoló fúañti accíl dé thaim íbar mazé raitor thaimor mazé 500 foijjonto bum ókkol mari aiccé dé íbar mazé becá-becí bum ókkol Bodasongor mazé foronor zoriya decítta fuaindór moot óiye dé yíanoddó kissú decíttar górbari yó lustan óiye dé yíanoddó decíttar garí eddó duandar addó thiañ fucá yó lustan óiye dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Militarir torofóttun ehónor thaimor mazé cóto cóoror mazé becá-becí hámla ókkol gorí aiyér dé ibár mazé decítta zetará gáil ói zargói dé asé ítararé dabai cút goitté becá muckil ói zargói dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé One Nation News Report. Arkanor raijjo Mondur uttore asé dé Ti U fara ziyán asé yíanor Rohingyar hórkoti tin zonoré Ogostor 25 tarikor hálotor máze Mog bagir torofóttun dóri loiyé dé ítarar hóbor aij foijjonto no fadde yíanoré foribar ókkolor torofóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Bodhar faraiyóre Bangladecóttun tara Mowong giyé én hoiyóre Mog bagir torofóttun e Rohingya tiní zonoré dhiyattún dóri lizai baade aij foijjonto hóbor no fadde yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó Robiulla 20 bosóroddó, Dulalla 21 bosóroddó, Dólaiya 19 bosór dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó Mog bagiye hon zagat aijjé yían aij foijjonto foribar ókkole no zanonor zoriya becá-becí perecanit asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor Mimba cóoroddó cóto cóoror máze 12 tarik Septembor házinna 4 bazi giyói dé thaimor máze military torofóttun feling diyén becá-becí uijjé dé yíanoré decíttaye elan gorí aiccé dé yíanoddó ehónor thaimor máze decítta ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanoré yó elan gorí aiyér dé yó asé. Raitor thaimot, dinor thaimor máze becá-becí military ókkolor torofóttun hámla ókkol gorí aiyér dé íbar máze decítta ókkol moótor dóddo, decítta ókkol perecanit fori zargói dé, decítta górbar sára ói zargói dé yíanoré Mogor torofóttun becá perecanir sáte elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máze becá-becí decítta ókkol muckilor sámna gorí aiyér dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Western News Report. Aiyér dé Disemboror 28 tarikor hálotor máze military zimmadar Min Aung Hlaingor torofóttun elekcon bút gorí zaibolla toiyarir ham cúru gorí zaibo hoiyé dé íbar máze AAPr zimmadar Dhaktor Emong hoó dé íte yó cámil óiyoré bútor máze ham gorí zaibo dé yíanoré 12 tarikor hálotor máze elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor Saitoi cóoror máze Dhaktor Emongor torofóttun zimma loiyóre ham gorí zaibo dé yíanoré elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddó military zimmadar Min Aung Hlaingor torofóttun Dhaktor Emongoré maf gorí diyé dé yíanolla bóliyoré elekcon bútor máze cámil ói faribó dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó Dhaktor Emong hoó dé ítaré 2019 máze 20 bosór foijjonto ziyól mari baade amatta wafes eri dilé yó ítattún ódode kes ókkol hári za foittó dé yíanoddó ehónor thaimot 11 tarik Septemboror hálotor máze Min Aung Hlaingor torofóttun Dhaktor Emongoré maf donor zoriya AAPr zimmadar hísafe Arkanor máze elekconor máze cámil óiyoré zimmadar hísafe ham gorí zaibo dé yíanoré Dhaktor Emongor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor háñtorwán cóoror máze elekcon bút gorí zaibolla bóli Dhaktor Emonge kucíc gorí zaibo én hoiyóre AAPr zimmadar Dhaktor Emongor torofóttun elan ókkol gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé AAP report. Bangladecítta ókkol sur gorí Arkanor doriyar máze mas saádde endilla Bangladecítta ókkoloré din din Mog bagi ókkolor torofóttun gereftari gorí aiyér én hoiyóre Mog bagi ókkole elan gorí aiyér dé yíanoddó Butidongoddó Mondur bútore asé dé doriya ókkolor máze becá-becí Bangladecítta ókkol mas saibólla za din din Mog bagi ókkolor torofóttun taráre húciyar gorí dilé yó ódode Bangladecítta ókkol sur gorí mas saitó aiyér én hoiyóre Mog bagir torofóttun elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddó ehónor thaimor máze Arkanor Yatidong cóoror Cílkari fara ziyán asé yíanor fugor doriyar máze Bangladecítta ókkol mas saitó góille dé endilla 80 foijjonto but ókkoloré Mog bagir torofóttun Septemboror 10 tarikor hálotor máze dóri félaiyé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó endilla arommotta Bangladecíttar but fañssán foijjonto dóriyoré ekkánoré talac gorí aiyér dé thaimor máze e but yíanottún hámla goijjé dé íbar máze Mog bagi dui zonor moot óiye én hoiyóre Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó tará Bangladecót wafes dáiyoi én hoiyóre Mogor midiya ókkolottún lekí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé dec duniyar muúntu Mog bagi ókkole boóut dhíla hotá ókkol hoóite hoóite Bangladecítta mas mari aiyé foijjonto Mog bagiré mari dáiyo én hoiyóre elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Western News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.